Хисеплӗ ашшӗ-амӑшӗ, пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кашни кун суту-илӳ ҫурчӗсенче йӗрке хуралҫисем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Вӗсем профилактика вӑхӑтӗнче ҫул ҫитмен ачасем лавккасем тӑрӑх ҫӳренипе ҫӳременнине тӗрӗслеҫҫӗ. Рейд ҫавӑн пекех шкулсенче те пулӗ. Енчен те вӗренекен хушма пӗлӳ илме е кружока шкула килсен вӗренӳ ҫурчӗсен ертӳлӗхне явап тыттараҫҫӗ. Ачасене лавккасенче е хула урамӗсенче тытсан ашшӗ-амӑшне штраф параҫҫӗ тата ытти те. Ку хыпара паян республикӑра пурӑнакан нумай ашшӗ-амӑшне СМС урлӑ ярса пачӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин пресс-службинче уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче тата социаллӑ сетьсенче коронавируспа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ тӗрӗс мар хыпар ҫӳрет. Вӗсенчен пӗри суту-илӳ центрӗсенче ятарлӑ патрульсем ҫӳрени ҫинчен. Вӗсем унта ачасене тата ҫамрӑксене тупса палӑртаҫҫӗ иккен. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫак хыпар чӑнлӑхпа килӗшсе тӑманнине шантарать. Суя хыпарсем салатакансен вара административлӑ мелпе явап тытма тивӗ. Пур кӑсӑклантаракан информацие те официаллӑ сайтсенче пӗлӗр.